atu nai ah National Bishop nih a van chimmi kha rak philh cio hrimhrim hlah u. Zeicahtiah sang kan tlaih lo buin Khrihfabu le Pathian nih a rianṭuantu i nan ka chiah ve caah Pathian rianṭuantu kan sinak he aa pehtlai in cungah nu nih ka kaltak hmanh selaw amah bantuk Pathian rianṭuan a duh vemi ka dirhmun a ka dirpi khotu ding cu ka herh hringhran caah thla rak ka campiak cio ko u ti kha ka van sawm ṭhan duhmi hna si. Kai lawm taktak, a ka dawt le a ka dawt taktak ko ti kha ka van fiang hringhran. Pathian bia ka van rel colh lai. Luk dal ruk caang 38nak te kha a lar ngaimi Pathian bia si. Luk dal ruk caang 38 nak ka te kha ka van rel lai. Pe law pek na si ve lai. Tling tein tah in benhchih len in hngirh bu hngirh len bu i liam thluahmah in na phei cungah pek na si lai. Na tahnak kha tahnak ah an hman ve lai. Kei ka Bible hmanmi hi Dr. Rual Uk lehmi New King James kha si le Pu Bik lehmi Bible ai tlaihmi he cun tlawmte a van i khah lonak zong a um men la le kei nih cun ka van i uar khun tuk le pe law pek na si ve lai, tling tein tah in benh chih len in hngirh len bu in liam thluahmah in a ti. Na phei cungah pek na si lai. Na tahnak kha tahnak ah a hman ve lai. A bia thluachuah petu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Le peknak lei rumro kha a kan chimh rua lai tiah nan ruah men la le peknak lei kha ka tlangtar ngaingaimi cu a si lem lo. Asinain Bawipa nih kan ca a ṭha bik in kan hmur kan ka kan leidang ah bia chim selaw ka bia ka peh colh lai. Tlangtar bantukin van chim ka duhmi cu Pathian hi mi thil hlan in rian a ṭuanmi a si. Nan fian lo sual ah ka van peh ka van nolh ṭhan lai. Pathian hi mi thil hlan in rian ṭuanmi a si. Khuaruahhar ngaingai si ko ka tlangtar hi. Keimah zong ka khuaruahhar pah. A ruang cu amah kut chuakmi, amah sermi, amah tuahmi lawngte si ko nain Pathian nih hin na sian zongah sian lo zongah ka ta si, keimah sermi si, kan hlanhmi si tiah mifir le damiah bang a kan chut lo, a kan la lo. Sinain kan thilri tete, kan ngeihmi tete hlan in rian a ṭuanmi Pathian si ti kha ka tlangtar duhmi si selaw ka bia chungah ka lut thluahmah colh lai caan a rauh lo nakhnga. Luk dal khat caang 34 in 38 kan hmuh tikah kan rel tikah zeitindah aa ṭial tiah cun Mary nau inn ai hlan kha kan Pathian cu mi thil hlan chom i rianṭuanmi a si. Hi vawlei sualnak mi vialte kan sual tlanhnak ding caah Pathian cu vawlei ah tisa in a hung chuah le a hung langh a herh le cu tisa i hung chuah hung langhnak ding caah Pathian nih midang nau inn a duh lo. Midang nau inn kha a hlang lo. Amah caah ai serh thianghlimmi Bawipa a ṭih i Bawipa lawng a zohmi Mary nau inn te kha ai hlan. A sullam cu Pathian nih nau inn a nei rua lo. Mary nau inn ai hlan ko. Tisa i a hung chuah i kan caah sualnak tlanhtu si dingin Mary nau inn te a van i hlan. Van ruat ve hmanh u law Mary nih hin ziah cucu zeitindah a si khawh lai? A si kho lo. Zeiruangah thlah Joseph hamcangmi ka si, a lawngkangmi zong ka si lo. Joseph hamcangmi ka si le zeitindah a si khawh lai? Ka nau inn cu ka siang lo tiah hei ti selaw zei khi dah a va lawh hnga? Anih zong a si kho lai lo ah Pa ka hngalh rih ṭung lo, zeitindah cucu si khawh lai tiah a el ve ko kha. Mary zong a lung a khuaruahhar tuk le zeitindah mah cu thil cu si khawh lai ti. Asinain vancungmi nih Bawipa nih a tuahmi, Bawipa ka na chuakmi, Bawipa caah zeihmanh tuah khawh lomi a um lo timi a hawinu Elizabeth a cing cang tiah ruahmi hmangin fianternak a van pek tikah Mary nih cun thangchiat mualpho lai a ruat ko lai. E a ka hamtu ka va nih a ka hlawt lai ti zong a ruah ko lai. Asinatein kei cu Bawipa salnu ka si, na bia bang ka cungah tlung seh a ti. Siang tein a nau inn cu a hlanh ko. Pathian nih sunparnak co seh. Nihin ni ah kanmah nunnak cio kha kha lei kha cu ka peh lengmang ti lai lo caah kha bantuk tete khan biacang ka chiah lengmang lai i nanmah tu nih mah nun cio ah rak i ngaih u law hihi teh kei si ve ning law keimah cungah teh tlung ve selaw timi thinlung ruahnak te he khan nanmah tein rak i pehzulh cio u tiah Jesuh min in kan sawm hna. Ha Mary nih siang tein a nau in a hlanh i mikhamhtu Jesuh Khrih a pawi i cuticun Christmas ni sunglawi kan ti e sut December he cucu khai kan ti lengmang mi a hung chuah khawhnak cu Mary nih siang tein a ngaknu thiam sinak mi thangchiat le mualpho lai zong ṭih lo tein le a pasal Joseph ding zong sungh ding ṭih lo tein a nau in a hlanh siannak ruangah nihin ni ah kannih zong Christmas ni sunglawi hna kan hman khawhnak le caan kan pek khawhnak hi a si. Nang le kei zong Mary bang kan neihmi kan herhmi te Bawipa nih kan neih i kan cungah a duhmi a herhmi te um ahcun Mary bantuk tein siang tein rak hlan ve u si. Anih cu kan hlanhmi lawnglawng a hmang duhtu Pathian si. Pahnihnak, Mathai dal khat caang 18 in 25 kan rel tikah Joseph nih a nupi a hlanh. Kha Joseph nih aa ham ciami a nupi Mary kha a hlanh. A hramthawk ah Joseph zong e ziah kan nu hi belo a si ṭung hi ziah lakpha pei pawi ko lai hi a ti a lung a hring ve. Cu tikah annih Judah phung ahcun ham cangmi lakpha pawi ahcun lung i cheh i thah ding a si ti si. Mah lung i cheh ding thah ding nemmam cu ceih hlah. Thangchia mualpho a um ding hmanh a siang lo. Thangchia mualpho i a um ding hmanh a siang lo i a thli tein ka let lai tiah aa ruah. Cu lio ah cun Mary nih a va phisin lo. Hong ka phiat hlah, hong ka ma hlah. Hi nau ka pawinak hi vancungmi a ra i cuticun an hong ti cutin si caah e ka timi hna si tiah aa phisin bak lo. Asinain siang tein a nau in a hlantu, siang tein a nau in a pe siangtu Mary cu dai tein a um lio ah Bawipa vancungmi nih Joseph mang ah zeidah a hung chim? Na nupi hammi hi ṭhit awkah na lunghring hlah, na lungthur hlah seh, atu i a pawimi tham cu Thiang Thlarau fa pe si cu a hrin lai i a min ah Immanuel ti a si lai. Immanuel cu kan sinah Pathian a um tinak a si. A min ah Jesuh na sak lai. A miphun vialte hna an sualnak in khamhtu a si lai tiah Bawipa vancungmi nih Joseph mang ah an van chimh tikah cun Joseph nih siang te le lungthiang tein a nupi cu a hlanh. Pathian nih sunparnak co seh. Ha midang ca belte ah hin nupi le hi sian bak lo ding. Pathian caah cun kan nupi le hi rak sian ding hrimhrim si ko. Joseph nih a nupi siang tein Bawipa sunpar langhnak le Jesuh Khrih chuahnak ding ca a rak hlanhmi a phi nihin ni tiang kan i lawmhpi hna hi kan thinlung a rak chia cio u sih ti kha Joseph nih a hammi a nupi dawt tukmi cu Jesuh Khrih chuahnak ding caah Bawipa nih a hal bantukin lungthiang le lunghring lo tein a kan sian. Kan nih te pathumnak Luke dal hnih cang 12 16 kan rel lai. Luke dal hnih cang 12 in 16, 12 in si loin cang 12 cang 16 kan rel tikah van bawifa ve lo bang lei le van vialte amah tuahmi le amah sermi si ko ṭung, zei ruangah dah kan Bawipa Jesuh Khrih hi tlun inn na ton lo? Tlun inn tong loin he an vak vai le an hetnak ah caw inn neitu pa kha tlun inn kan tong ti ne lo, nau ngei ding kan si cang, cucaah cun na caw inn te hi na kan hlan kho hnga maw an hei ti va si lai cu. Lunglawm tein mikhamhtu van bawi fahniang cu nangmah le keimah hrin kan sinak nakin a nauta deuhmi caw inn ah kan Bawipa cu a rak chuak. Cu bia le cu kong cu nihin ni tiang a chim kan van lo i a chim amah kan sian lo i chim nuam kan timi thawng a si. Kanmah nak dirhmun niam i caw inn i a hung chuahnak hi mifim le mithiam hna si loin sifak santlai lo keimah bantuk Lai catang khat lawng hna a awngmi pawl hmanh a kan duh caah a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kai lawm taktak. Hmun khar hi Pathian nih cu dirhmun in hman a rak ka duh ve caah caw rawl einak kuang ah caw inn ah caw inn neitu pa nih siang tein a rak hlanh hna, a rak chuak ve. Dirhmun niam zong kha a kan hlaw lo, dirhmun sang zong a kan hlaw lo. Kai lawm tuk. Cucaah cun siang tein caw inn a hlanh. A caw inn a hlanh ko. Nang le kei zong nih bawi kan ngeihmi hi Bawipa caah a ṭhami a herhmi a si ahcun siang tein hlan ve u si ti kha pathumnak ka van chim duh. Palinak, Luke dal 20 le dal li cang 50 in cang 53 kan rel tikah ka chim hmasa bantuk khan van le vawlei a sertu kan Pathian Salm kan rel tikah vawlei le a chung i ummi vialte hi Bawipa ta si tiah Salm caṭialtu nih a kan ṭialpiak ko nain dah kaw phumnak thlan a nei lo le Arimathai khuami Joseph thlan ai hlan cu kha ruat hmanh u. Mary nau inn ai hlan, Joseph nupi ai hlan, mi caw inn ai hlan, a netnak ah a vang thih tikah misual kan ca i vailam tahnak i a vang thih tikah khan aw phumnak thlan hmanh a nei lo. Van le vawlei a neitu kan Pathian a si ko nain zeicah mi phumnak thlan hmanh a neih hnga lo? Hi nih hin sullam tampi bia chim lai. A pin lei cu ka kal manh ti lai lo cah nangmah ten rak tuak ve. Arimathai khuami Joseph nih thlan thar te a khermi a tuahmi te kha a hlat i kan Bawipa Jesuh Khrih kha mi thlan ah dah kaw vui a si cu ti te kha ka van chim ṭhan duh. A panganak, Luke dal 19 cang 20 le cang riat in cang 34. Luke dal 19 cang 20 le cang riat in 34 tiang kan rel tikah zeitindah kan hmu tiah cun Jerusalem ah sunparnak i luh ding ah khan Pajero a hmang lo. Atu lio i motor man fak taktak an timi Land Cruiser nan ti maw, khi pawl zong khi a hmang lo, Prado zong a hmang lo. A hmanmi cu Judah mi nih an nautatmi zei an rel lomi hmanh ah hrem lomi la fate a hman. Pathian nih sunparnak co seh. Hallelujah. A sunglawi tuk eh. Cucaah cun kha la fate hrem rih lomi kha phoih ding in Jesuh nih a fial hna an bang kal tikah ziah nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh nan va ti lai ti. Bawipa nih a duh nan ti lai a ti bak lo kha. Bawipa nih a herh nan va ti lai. Nihin ni ah kan ram zumtu tampi cu herhmi nakin duhmi in kan kal deuh. Hihi a poi taktak. Kan herhmi hi zeitik poah ah kan duh peng. Kan duhmi cu herh ti lo caan ah kan nei le duh lo caan kan va nei cang. Cucaah cun nu pawl hi herhmi nakin duhmi an nei tam deuh an ti a si hnga maw si lo dah nu thei la la mu. Kha cu zan caan ah chim duhmi cu ziah nan phoih an ti ahcun Bawipa nih a herh tiah nan va ti lai tiah a ti hna. Cu le cangka an bang kal le la fate hrem rih lomi fam kan ti nih cun hmuh bal lomi khual nih hriphoih ding an timh ah khan he a tur chat la a tur la Bible ah a tur ti lo nan mu ka mitthlam ka hei suai in a tur len ko la cu hrem rih lomi la cu lo si cu. Mah tikah khan a neitu nan van theih le ziah kha kha ziah nan tong ziah kha kha tiah an van auh tik hna. Bawipa nih a herh, Bawipa nih a herh ee an van ti le cangka a neitu an holh ti lo. Bawipa nih a herh ti an van chim le cangka la fate heh lo tiah a tur i aa hlok lenmi te kha dai tein a um. Pathian nih sunparnak co seh. Bawipa herhmi nu, Bawipa herhmi pa na si ka si ve ahcun cawl len hlah usih. Dai tein Bawipa nih a duh ning te le ṭha a ti ning te i hman awk dingin a nawl ngai tein i pe ko hna usih ti kha ka van sawm duh hna. Cun kha la fate a hu hmanh nih tawnghtham rih lomi te kha dah kaw Jesuh sin an van phak ahcun hremcia nakin nawl a ngai deuh. Hallelujah! Hremcia mi nakin nawl a ngai deuh. Cule cangka Jesuh a cungah vang cuang le Jerusalem khua chungah sunparnak he a vang luh tikah cun mi vialte nih thangṭhat upatnak an pek le an puan dawhdawh, an puan ṭhaṭha lam ah an phah piak. Jesuh caah an phak. Zeitik hmanh ah la fate nih lam seh tiah minung nih puan phah piak a si bal lo. La fate lamh dingin puan an phah piakmi kha a si lo hrimhrim. Jesuh sunpar peknak ah Jesuh caah an ngeihmi puan sunglawi, an ngeihmi puan dawhdawh kha Jesuh lamh dingin an sian. Tuzan ah nang le kei zong Bawipa nih sunparnak a hmuh ding a si ahcun na thil sunglawi kha rak pe ve. Na thil sunglawi kha Bawipa ca rak siang ve ti zong kha ka van in sawm duhmi hna a si. Cun ka duh tukmi cu khatluk i an puan man sung le an puan dawhdawh lam i an van phah piak ah khan Jesuh lamh awkah an phah nain a lamtu cu Jesuh si lo, aa citmi la fate nih a lamh. Hallelujah! Hallelujah! Aa citmi la fate nih a lamh. Ka dawt le hna, tuzan i hi thawngṭha bia a ngaitu vialte hna, Bawipa nih a herhmi thil na neih si ahcun ui hlah, siang tein rak pe law, Bawipa sunparnak a hung langmi a hlenngannak a thluachuahnak kha Bawipa nih an cuh lai lo, nangmah caah a si ko lai. Jesuh lamh dingin phah sihmanhsehlaw a lamtu cu la fate pe si cu. Jesuh min in a tlungmi sunparnak le thluachuah vialte kha la fate bang Bawipa nih a ka herh ti hngal in a nawl ngai tein nun kan hman thiam ahcun Bawipa sunparnak na cungah, ka cungah, taksa thil ah, thlarau thil ah a tlung lai i lunglawmhnak a cotu kan si ko lai ti kha a tawinak tein ka van langhter. Cun paruknak Johan dal 6 caang 9 caang 12 in 13. Johan dal 6 caang 9 caang 12 in 13. Zeidah kan hmuh tiah cun mi 5000 rawl danghnak dingah rawlṭam tihal i a ummi pawkhim te i lunglawm te an umnak dingah ngakchia pa te nih nga panga le changreu pahnih aa kenmi te kha a sian. Pathian nih sunparnak co seh. Bible caah hin a zultu hna nih ngakchia pa pakhat nih changreu panga le nga pahnih te ai ken, cu dah lo cu zeihmanh um lo ti lawng kha ai ṭial le asinain Bible ah ṭialmi si hmanh hlah selaw na nga panga le na changreu na changreu panga le na nga pahnih te hi mah vialte rawl pek awk ding caah rak kan pe tiah an va hal lai ti ka zumh. Cu tikah cu ngakchia pa te zong nih cun siang tein a changreu le a nga Bawipa sin i a pek tikah mi patling lawngte 5000 nunau he cun zeizat khi maw an va si nunau tel loin patling lawng thing 5000 nih khim tein an ei nunau he cun vei 10,000 nawn zong man va si theih lo si e kha santlai lo ngakchia pa te nih siang tein a nu nih a futmi chuncaw changreu pa le nga pahnih te siang te a pek ruangah mipi nih pawkhim rilkhim tein lunglawmhnak kan hmu. Nang le kei zong Khrih le a thawngṭha caah rammui thlarau tlau tlaihnak caah thawngṭha biatak a karh khawhnak ding caah hin aw na ngeihmi a pelpawi te na ngeihmi santlai lo te zeiti tlak lo te na ruahmi kha Bawipa nih a hman duhmi si. Bawipa nih hin kan pekmi lawng dawh a hman duh cu kan pek lomi hi a hmang ve lo. Kan pekmi lawng Bawipa nih a hman. Cucaah ngakchiapa bantuk te khan kan ngeihchun te hi Bawipa caah siang ve u si. Hika zawn te van peh ta ka duhmi cu an ei thlu hnu ah khan Jesuh nih a zultu kha kha a ṭilṭawt hi char u mu khat hmanh ngan loin char dih u ti hna. Ei bang ṭilṭawt hi mu khat hmanh ngan loin char dih u a ti. An char dih i sei 12 an char ti kha cathiang ah Pathian biathiang ah kan hmuhmi a si. A ropui tuk. Hika zawn te ah hin Laimi cheukhat cu Pathian thluachuah hman zia kan thiam lo le ti le rawl kan ei zongah tle tle bua bua in kan pakan ah buhfang rang ṭhuai in thawhtak zong kan hmang a tlang hna thawhtak hna kan hmang ei thlu lo hna i bangbat i thawhtak mei hna kan hmang buhfang pakhat hi kanmah nih kan tuah khawhmi si lo Pathian sinin kan hmuh i Pathian sinin a thluachuah kan donmi te si buhfang pakhat zong hi na pakan ah khan tanter lo tein khawm ta kei cu Bawipa thluachuah a si ka fian tuk caah cabuai cung i a tlami zong a hnawmh le a thian ka ruat lo. Buhfang ka hmaikai cabuai cung a tlami kha ka lak i ka pakan ah ka chiah i ka ei ṭhan. Zeicah? Jesuh nih hme cu nga panga le changreu pahnih a karhtermi an ei bang ah khan pakhat hmanh ngan loin char dih u a ti hna cu. Pathian thluachuah kan hmuhmi hi tletle buabuan tlawt tlawt tlau tlau in a hmang ding kan si lo. Ṭihzah upat pek bu te he ti le rawl kan neihmi kan eimi zong hi hmang zia thiam hna u si. Bawipa sinin kan hmuhmi a si tiah buhfang pakhat zong hi upat hna u si. Peti an nu pawl nih an van can cangmi hi can te zong hi ui hna u si, upat hna u si. A ruang cu a buhfang ah si lo, a peti hi can ah si lo, a kan petu Bawipa khan a si ti hi thei u si law hi ngakchia pa pekmi an van char i sei 12 zong hi aw Bible ca khoika an kalpi an chiah ti um lo zultu nih ner lengmang in inn ah an i tlunpi ti zong a um lo asinain atu chan thil kal ning he van ruah ahcun siang tein nga panga le sorry changreu panga le nga pahnih a petu ngakchia pa sin i an pek ko lo ahcun ka dang ah an pe ti um fam lo cu teh mu siang tein pe law na nun na pek siannak nih mi tampi lawmhnak a langhter ve lai. Cucaah cun a donghnak tlangkawmnak bantukin van chim ka duhmi cu Pathian cu pekmi lawng a hmangtu si. Pathian nih sunparnak co seh. Pathian cu kan pekmi lawng a hmang. Kan pek lomi hrimhrim a kan chut lo. Kan siang na lo zong a kan hal lo. Kan pekmi cungah a sunparnak a langhtertu kan Pathian a si. Pekmi lawng a hmangmi Pathian si caah na ngeihmi na chaw le na va siseh, na ngeih thil vialte siseh, na nunnak siseh, na caan ṭha ngeihmi vialte zong kha siang tein Bawipa ca rak pe law Bawipa nih sunpar a sunparnak ca hman ve a duh. Cucaah cun tuzan ah hin amah kut sermi kan si, amah ta kan si, vawlei le a chung thil vialte hi amah ta si ko nain aw an hlanh cangmi nangmah an kenter cangmi kha a kengtu nu a kengtu pa kan siannak tel loin Bawipa nih a kan chut lo, Bawipa nih a hmang lo. Cucaah cun Mary nau inn zong siang tein a pek i kan Bawipa Jesuh Khrih khamhtu chuahnak ah a cang. An pa nih siang tein a hlanh ve i zeitluk in dah Bawipa sunparnak a lang. Cu hnu lawng hmanh si rih lo he a chuahnak dingah caw inn ngeitu nih siang tein an hlanh i hla hmanh ah an chim cu. Cucaah cun tlun inn hmanh a ngei lo ka khamhtu bawi cu ti hna an rak ti le caw inn te ah rak tlung le nihin ni tiang a chim kan mak sian lomi si kha. A hong thi le amah vawlei cia cia thlan hmanh a nei lo mi thlan ai hlan. Cu hnu ah cun e mi sunpar langhnak ding caah vawlei thil lianngan a hmang lo mi zeirel lomi la fate hmang in sunparnak a co kha kan nun ah fiang hna usih. Ngakchia pate nih nga changreu panga le nga pahnih a neihmi te siang te a pek caah mi thong nga reng lo nih pawkhim rilkhim tein lunglawmhnak an hmu. Cucaah kan Pathian cu pekmi lawng a hmangtu a si. Kan pekmi chungin a sunparnak a langhtertu a si. Cucaah na nunnak, na caan ṭha, na chawva, na ngeihmi thil dihlak te hi Bawipa hlanh chommi si. Keimah ta si lo, Bawipa nih a ka hlanh tami te si ti hi rak thei ve law Bawipa caah amah sunparnak caah pe u si. Kei zong kan nu i a van ka thih tak ni a thaizing ruakvui lai ah bia ka chim ah khan a cheu nih cun theih lai. Kan nu hi Bawipa nih kum 31 a ka hlanh le keimah ta si rua, keimah ka nupi si ko rua tiah ka rak i ruah sual le ka lung a fak tuk, ka ngaihchia tuk, ka thinlung a kekkuai tuk ko nain Bawipa lei ka van zoh ṭhan tikah cun ka ta a rak si lo. 31 chung te a rak ka hlanhmi te si le keimah nak hi dawh deuh tu nih za cang seh, keimah sinah i din cang seh, vawlei cung a chuakmi thil ṭhalo nih hna hnawh ti hlah seh a ti le a neitu dik tak nih thisen in a tlanhtu nih a ka chuh i a lak cangmi si ti kha kei zong kan nu hmang hin ka fiang hringhran. Ka nunnak zong ka ta si lo, ka caan zong hi keimah ta si lo, ka chaw le ka va siseh, ka neih thil dang vialte zong ka ta si lo. Na vok te, na ar te, na caw te, na na te, na rang te, na le rang hna cu nan nei lo men la le mu. Vok le ar cu nan neih pah ko hna la le khakha siang tein rak pe ve. Khualtlung caan hna thah kha rak siang ngai aw. Vai pakhat na thah ahcun a hmai thla na arpi nih cai lak a keuh ko la cu. Cucaah cun kan nunnak siseh kan caan kan neih vialte Bawipa sunparnak caah pe ve hna u sih. Bawipa cu kan pekmi chung in ai thangṭhat i kan pekmi lawng a hmang duhtu a si. Hi thawngṭha a ngaitu nan zate Bawipa nih thluachuahnak in pek ko hna seh. Kai lawm tuk. Jesuh Khrih min in nan cungah daihnak um ko seh. Amen. Amen.